Shalom, horas, dihita saluhutna, damang Oras, dainang nahina holongan nami, tarlungubi shalom mamang pandita nami, oras, Salam. horas. Sonari amang dainang, jupang dopehita di sada channel, Advent Batak Ministry, ima di parsejarata, parsejaran patuluhon, di triulan tolu. Sonari, uluan di parsejarata, ima hasadaon di bagasan Kristus. Ayat sa pilota, adorang tamulai persejarata, ima sada Korintus sada ayat 10. Didok songonon. Alai huapoi mahamu, alai akadongan. Mangasahon gowarni Tuhata Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhutna. Unang maadong parbolatan di hamu. Hop mahamu binain ni sada ni roha, dohot sada ni pikiran. Sonari amang dainang, setap parsejarata, martangiang mahita, tangiang pamuhay, ima di pasahat amang pandita hem hutasoit. Dos marohata, matanya yang mahita. Ale amanami debata Jehovah na di surgo. Di saluhut ngulu nami, pasahaton nami do tua do pamu, mau lihatin. Jala pinuji maguarmu na marsangap na badiay. Ay hodo Tuhan debata nami, si sobaon jala sioloan nami. Tuhan, dinamamukka kami di parsejaran nami patuluhon. Di mingguon. Urupi mahami marhite tod di porbadia, asa boy di pastol hasami, jala boy, diatusi hami, ganup akan obigesa, paso-paso matotong. Asa sar barita nauli, dapotan tua ngulu saliling nahami. Dinarohale Tuhan Yesus Kristus na paduhalihon, mangalapamyak ka na porsea di hole Tuhan. Marpamuati mahodiak ka dosa-dosa, ahurangan nami. Asa boy hamile Tuhan talup majalo pasu-pasumi dalam marsoba mau loi hoale Tuhan. Akan aposom na pasahaton barita nauli pasu-pasu masudele Tuhan. Omelek soba nami jakom matang yang nami on marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mau lete gorang ma di amang pandita em hutasoit, namabayan tangiang pamuhay di parsejarata, di parsejarah patuluhonon. Sonari, batujolo ni parsejarata, ima saujahama di sabak botari, didok songonon, di ida akka parmahan na di idarhan, ni akka nasa na marhosa, na mangolu sian akka pinahan doon nasa binatang, na tanaon mian di bagasan punguan. Adongdo di ida ho, si songoni di tonga-tongani huriam, molo ido adong ma di ho sonari gobbaran di parsaulan na di adopan ni Apostel Paulus di huria Kristus. Sonari amang dainang minggon kaida ma manghiuton sada Korintus sada sahatu opat di si Apostel Paulus manariason partontangan na adong di huria dohot dalam mangadopi ima marhite-hite hasadaon di bagasan Kristus. Sonari amang dainang
asalam takasita mamboto ahado di persejaraton hasadaun di bagasan Kristus. Sonari masuk maita di persejarata ima di hari Minggu na di patorang amang pandita pasarib suku-suku namang pandita songon dia do suraton mangurupi hita manatap inamago ni akka punguan na met-met na adong di tonga-tonga ni akka uluan ni huriai upasatami matu amang pandita pasaribu mardongan mauliate ma di Tuhan, mauliate matoktong di peneta si manukalit na pasahato suku-sukun dihita di bagasat tikyon. Songo parsiajaran dihita di bagasat tikyon, ima parsiajaran di hari Minggu, ima na marjudul parpungu-punguan di tonga-tonga ni Uria. Amang inang na niholongan di bagasan Jesus Kristus, Apostel Paulus, ima di Huria Korintus, di namalayani imana di Huria Korintus, adong poda ni Apostel Paulus tu Huriai. Ima di bagasan sada Korintus sadaya 10 unang maadong parbolatan dihamu hot mahamu ba binahin ni sada ni roha dohot sada pikiran. Jadi damang dainang naniholongan di bagasan Jesus Kristus, Apostel Paulus pasahaton tuhuria Korintus unang manian adong dinasida parbolatan, unang maadong nian dinasida adong parpungu-punguan di bagasan sada huria. Jadi adong kelompok-kelompok. Jadi ido na dipasaha ni Apostel Paulus tuhuria Korintus kelompok ido mambain biar rohani Apostel Paulus unang nian gabi potsa hurion holan alani adong parbolatan di huriai di bahin Apostel Paulus do suara nagogo lau mangkumbarhon hurang ni hasadaun di tonga-tonga ni Huria na adong di Korintus. Di enet ibana sian hata Yunani skima ima parbolatan. Baru di bagasa sada Korintus sada 10 dokon dohot eris parsalisian. Ima na adong namasa di Huria Korintus. Adong parbolatan, adong parsalisian. Jadi hurang doha sadaun na adong di Huria Korintusi. Tuk pesongoni na adong terjadi di Huria Korintusi Apostel Paulus pasahato tunasida asa unang niyan adong be akka parbolatan akka parsalisian di nasida di Huria na adong di Korintus. Parbolatan di Huria Korintus patar ya di bereng julma. Jadi parbolatan na adong di Huriai macai patar di ida halak na adong di luar. Jadi ido mambain mabiar Apostel Paulus nang doh di jolo ni parhuman dongan sama dongan naso adong dohurua dihamu nama roha ina Apostel Paulus hata ni Apostel Paulus tunasida mengaradopon parkaro di tonga-tonga ni Huriai jaladang di padaw nasida parbolatan naung nang uju mangulahon ulawan na badia.
Ya, jadi waktu marulawan nama dia penasida dang di pada unasida kah akka parbola tani. Jadi itu na dia ha. Itu na ditegur ni Apostel Paulus tu huria Korintus. Nang tuhita pe saha di bagasa tikyon damang dainang. Pemirsa pen Batak Ministry. Di bagasan huria. Di bagasa sahada huria ikondos mania rohatta. Unang manian adong akka parbolatan. Unang manian adong akka parsalisian. Aso anggiat nian hurai boy lam maju. Lam tudengganna. Lam sar manian naha. Lam semanga manian hita. Lana lao pasahaton pasarhon barita nauli. Molo siadong lo parbolatan dohot akka parsalisian di bagasan huriay. Jol manatoro pe mamereng ba. Buhado hurian ni halahang. Hulan namar masalah inna. Jadi artina molo nunga sadahita di bagasan huriay. Sadahata hita porsea nek konadong do kemajuan di bagasan huriay. Jadi sonima songon persajaran sekolah sahabat di hita di persajaran hari Minggu mau lihat Tuhan ma nama masuk hita. Amin. Mau lihat tema dia mempandita pasaribu na pasaton do patorakon parsejarata di hari Minggu seanggia mei boy hita saluhutna mangatusi parsejaranon. Saudari masuk mahita di parsejarata di hari Senin imane patorang amang pandita sinambila. Suku-sukunna amang pandita didok roham ahado nalapatanna sian hata ni Apostel Paulus namandok hot mahamu binain ni sada ni roha dohot sada ni pikiran. Boy jo di patorang amang pandita saotik asa boy mangatusi ita namang hiton mardongan mauliate. Oras marihita salut. Tapuji matuhat ta'ala ni partikian na dengan na dilehot Tuhan hita. Bohita tong muse menurut persejarata martangi-tangia kita sian hata ni debata. Sa mahita tu persiajaran hari Senin. Sondak pinasa ni pandita tanakin pendeta manukalit ima uluan ni persejarata di mingguon hasa daun di bagasan Kristus. Yeah. Unity of Christ. Di persejaran hari Senin on pakal na ima marojahan di Tuhan Yesus. Ayat ni persejaraton imasian sada Korintus sada ayat 10 sada. Nagabi suku-suku tutunang di pasa di tanakin idok jahama sada Korintus sada ayat 10 sada. Didok roham ahado lapatan nasian hatan ni Apostel Paulus namandok hot mahamu binahen ni sada ni roha dohot sada ni pikiran. Ima nagabe songon sada suku-sukun siya lusata siya nama persiajari sada Korintus sada ayat 10. Atong mula ko kita ma tajaha sahalinay ayaton. Didok hatan ni debata alay huapoy mahamu alayak kadongan mangasahon gor ni Tuhatta Jesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang maadong parbolatan di hamu hot mahamu binahen ni sada ni roha dohot sada ni pikiran. Songonima sahatna sada Korintus sada ayat 10. Molodong di tonga-tonga ni huriyay na marpungu-pungu lao
pajongjokon sada perpungu-punguan nagabe perbolat-bolatan. Ima sada tanda ni sasahalak naung mulai masuadahon Kristus. Buasa ay di jodoh hita tu hasadahon. Ima hasadahon ni Kristus. Sangonido pandok ni Apostol Paulus di sada Korintus sada ayat siya. Sada Korintus sada ayat siya, di jauh debatado hita tu parsaoran dohot anak na Jesus Kristus Tuhan. Ala di jauh hita tu bagasan parsaoran ni anak na Jesus Kristus, asa gabe sada hita dohot iban. Ia tu hatta ima Jesus Kristus ikon marhaposan tu ibana do hita ay ibana do uluni huriyay. Jadi ada nga kasukun na lipasahat tu Apostol Paulus. Jadi songanalus ni sukun na maranianian manang marupama di ayat 10 di dok songanon. Na binagi do Kristus naung tarsilang do si Paulus ulaning humokop hamu, naung tubagasan guarni si Paulus do hamu tardidi, ema sukus-sukunon. Dia lusna dapat hita matong ndang nabinagi Kristus. Haposan do debata nang manjauh hita tubagasan persauran na dohot anak na Jesus Kristus. Molo tajaha di buku ni si Johannes, sada Johannes sada ayat 3 di dok songonon. Nahuida jalahu begihami ido binaritahon nang tuhamu, asa marhaporseaon nang hamu, asa marpersaoran nang hamu rap dohot hami. Tuamai dohot tu anak na Jesus Kristus do persaoratay. Jadi di hita marhiti Apostol Paulus asa marpersaoran hita tu debata dohot tu anak na Jesus Kristus. Songon dia matandana naung marsaor hita do debata manang dohot anak na Jesus Kristus. Didok ia halak naung marsaor do debata nang anak na ikon di parangehon ma parange hatiuron. Ndada ulaon hagolapan manang haholomon portibion. Di sada Johannes sada ayat tonom di dok hatani debata molotadok naung saur hita tu ibana huhut taulahon naholom pergabus do hita ndang siula hasitongan hita. Atau ngalani molo naolo do hita marsaur do Jesus, marsaur do amai ikon siulahon hatiuron mahita, siulahon hatigoran anak-anak hatiuron. Di ayat 7 di dok sada Johannes sadai molo taparangehon hatiuron songon ibana na dibugasan hatiuron saor do hita sama hita. Jala dipayas mudar ni Jesus anak naido hita siyan dosa. Dong dityo hita tu bagasan persaoran ni ama dohot anak na Jesus Kristus gabe siula hatiuram mahita marsaor mahita sama hita sama-sama ruas ni huriya. Ia taringan nakin ni pandidio ni naung di pandidihon do ulaneng hamu tuguar ni Apostol Paulus takas do taboto.
Dihatan itu hatta di Matius 20 ayat 10 siya nang mandok ia taringot tu pandidion tu bagasan goar ni ama anak dohot tondi perbadia dohita di pandidion. Jadi dukta jalo tu pandidion na badia di bagasan goar ni ama anak dohot tondi perbadia imadalan na hita marsaor dohot debata. Nakin di ayat sada Korintus ayat 10 ayat siya di johita tubugasan parsaoran ni anak na Yesus Kristus. Di sada Johannes sada itolu parsaoran dohot debata ama dohot anak na Yesus Kristus. Di 2 Korintus 10 tolu ayat 10 tolu tu parsaoran ni tondi porbadi. Kalau tajai, say didungani asin ni rohan itu hatta Yesus Kristus, dohot holong ni debat ama, dohot persauran ni tondi perbadia ma hamuna. Napatuduhon persauran tu debata ama anak dohot tondi perbadia, ima hadebataon dibugasan hasadaon. Ya. Persauran natikos the unity of God ama anak dohot tondi porbadia. Marsar mahita sama hita ala sama-sama ruas di muria hita ala sama-sama anak hatiuron dohita. Daging ni Kristus dohamu ninna Apostol Paulus di sada Korin 12 ayat 27. Jala ruas hamu sama hamu. Jadi tunggodang do tutu tabereng bagian-bagian ni ruas ni pamatakton mulai sian si menjujung satu tangan rodipat. Alay sada doang gonagabe ulu. Kristus do uluan. Ido manidok hita do ruas ni huriay, ruas ni pamatang. Kristus do nagabe ulu ni huriay. Ganup ruas marsibuan paranginabe. Diulahon maparangena hombar tu ulahon nabe. Akaruas ni pamatanginak pesongoni godang na ikon gabi sada. Sada ima lumobi sada ni roh. Dihata ni debatan aktajahan nakin songon dia na pinasa ni Apostol Paulus taringot tu sada ni roha dot sada ni pikiran. Ya. Asa sahata mahamu. Satahi saoloan saurdot saindege ido nang hata ni halak bata. Songonido taringot tu hasadaonon. Molonung ataulah tu dibugasan sadaulan sahata. Ya. Satahi saoloan saurdot saindege daoma perbolat-bolatan. Ima nanidok ni Apostol Paulus nakin di ayat siya pilo ni hot mahamu binahen ni sada ni roha dohot sada ni pikiran. Sada ni roha dohot sada ni pikiran. Buasa dang boy sadaro. Ondon man. Buasa dang boy sadaro. Daksada pikiran. Ala marsibuan rohana. Ya. Molo marsibuan rohana magwana na rohana bukan rohani ya. Nunga marsibuan rohana masam muse pikiran na daksada pikiran ya.
Hapi kita selaku anggota ni Huria ima ruas ni pamatang ni Kristusi ikon marojahan tu Kristus do ita songon uluan ni persejaraan. Alana Kristus do ulu ni Huriai hita ma ruasna. Marhite hasadaon di Kristus jalan maswadahon diri tupa matutu hata namandok Huriai marjahan tu Kristus. Nang mahita anggota ni Huria ni Kristus. Kristen marjahan tu ibana. Jadi dia harus ni sukun na mendok nakin di pakal ni Parsejaraton ahado lapatan na si Paulus mendok hot mahamu binahan ni sada ni rohadot sada ni pikiran. Jadi songon dia masada ni roha. Bohado parrohota. Bohado pasadaho parrohota. Ay masibor rohana bangsoy. Ya. Ido ba nadilok di Apostol Paulus di surat na asing di Filipi 2 ayat 2 songonon. Gohiamu mahalalas ni rohakon. Sadama parrohon muna, sadama haholongon muna, sa roha sa pikiran mahamo. O matotok sada pangiduan ni Apostol Paulus di namamereng di tunga-tunga ni Uray say adong aka perselisihan, adong aka perbolak-bolatan. Jadi tung masegodang do hata na sinurat ni Apostol Paulus di buku na Badion asa sa roha, asa sa pikiran sada holong. Ya? Jadi holong ni debatama holok ta. Ya. Godang do ka parpungu-punguan di tunga-tunga ni Hurea apalagi di Tikisonaryon. Adong ka pungu-punguan partangyangon ya kelompok doa. Adong musay pungu-punguan laho manulikit siyan hatan ni debata KPA. Adong musay aka parpungu-punguan na asing. Parpungu-punguan niya ka BWA. Alay godak pe kapunguan na met-met di tonga-tonga ni Huriay, aka punguan na uli na denggan may sotung tubo maaka punguan parbolat-bolatan. Ido na pinangido ni Parsejaraton tuhita. Ya. Dangadong di tonga-tonga ni Huriay, aka kelompok oposisi, kelompok non-blok, ya, sa roha, sa tahi, sa pikiran mahamon. Jadi ikon memang boydo tapangido huaso siya Tuhani sa tarajay pikirata kontrol parrohota asa songon hatani Tuhan di Filipi 2 ayat 5 namandok songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaon mon. Ang godong dapo tutu nung songo parrohaon ni Kristus Jesus parrohauta boy mahita sa roha, boy mahita sa daholong, boy mahita sa datahi, boy mahita sada pakatayon, sada pikiran, sada mapikirata songo parrohaon ni pikira parrohaon ni Kristus Jesus matutu parrohata. Jadi sudi aka punguan na met-met na dong di tonga-tonga ni Huriay marojahan ma tu hata Jesus Kristus. Di bagasan persauran na badia, di bagasan guar ni ama, anak dohot tondi perbadia mahita saluhutna. Jadi songonima dihamuna amang ilang, diaka hahaanggi iboto nami na tumangihon persiajaran habat-tabatakon marhite YouTube Advent Batak Ministry. Say di perbisuhi de batah mahita lau manjalo akahata naulihata na badia taringot tu na marujahan tu Kristus doho persaurata di bagasang guar ni ama anak doho ton di perbadia
sa ilam tugu maha porsyata. Songonima sahat na mauliate Tuhan ma namamaso masuhita sa luhut na. Maulete ma dia pandita sinambela na patorakon parsejarata di hari Senin. So nari mas umahita di parsejarata di hari Silasa. Iman patorang amang pandita purba. Suku-suku namang pandita songon dia do di son Apostel Paulus manggombarhon hamet meton hapursiaon ni Huria di Korintus. Upasat tami matu amang pandita purba. Mula tema di suku-suku ng pinasaat niya mga padita sa manukalit di parsiajarata parsiajaran ari Selasa. Sungod dia do di son Apostel Paulus manggobarhon hamet meton haporsiyon ni Huria di Kristus. Jadi uluan ni parsiajarata di parsiajaran ari Selasa bisuk dohot hato bangon. Damang denang somalna na marpungpungwi tubu siyan pangarojumiyon na tumibo maradopot akka ulaon ni Jolma. Mangodam hasadaon ni Huria situturoy dohot hahisaron. Aporsyaon ni akka ruasi. Ala pangatusiyon na lipe di parhubason ni Kristen. Margogo manugunugo sa Huria. Parbuwe siya ni parange nasongoni tubu ma parsalisian. Na margogo mamula-mula Huriyay. Lobi siya ni molo tabain uluan ni Jolmay gabi ujahan ni haporsyota na tiburo hita holang siyan Kristus. Inganan na sa sitong na di bagasan ngolutta. Ison, molo tabuk katutudi sada Korintus 3 ayat sada rodiopat on sada si pasingot manang sada hata na tiwu di pasahat si Paulus Apostel Paulus tu Huria na di Korintus. Dia sada dokon aupe aliak kadongan dang tarbanang makata itu hamu ujui songon natu akka pertodi sadok songon natu akka perdaging do jala poso-poso di bagasa Kristus susu do painum tu hamu dada si panganon hian aidang tarjalo hamui ujui gari nuaing gari so tarjalo hamu dope etong dope hamu perdaging ayang gomasa di hamu pangiburuon doh parsalisian dang dapat daging hamu jala mamarangehon ruhut hajol maun aida hola aida parroha hajol maun hamu mola dong nama dok sisian ni si Paulus do jala na sosadaan sisian ni Apolos do anggoaw. Jadi omma na nagay pasejarah tong tuhita damang dayan ang dipatik kesonaryon metonon seolo do hita ala ni haporseon, ala ni hamaloon, ala ni pangatusion, gabi olo do haporseon ni manang na molotabain jolma gabi uluatta, gabi pamula-mula may di bagasan parpiliotta. Paulus, pajajoron iya hatobangon ni haporseon manugunugo na porsea, lao pasangapon habisuhon ni debata. Na pinodahon nito di porbadya ito hita, jala maralo do pakhabisuhon partikianon, ima habisuhon ni Jolma, habisuhon ni debata di papatan di bagasa silang ni Kristus, ima pasajarata namin gunong salpu, ya habisuhon ni debata maralo do to habisuhon ni Jolma, na ipinak ni Jolma, sonarion. Habisuhon ni debata di papatan di bagasa silang ni Kristus, jepet na, habisuhon ni debata di papatan di bagasan, pakokopion hamateon dohot haheon ni Kristus. Asa di bahini adorang sumanguduti jojo ni hasadaon dihalunguton Apostel Paulus do akka si suratna maka tedakon arga ni habisuhon dohot
hato bangun di bagasan Kristus. Tuan dihatai, nakin dihatai hamit meton. Memang molak kada dana KPCPC, kada dana met. Oh memang dino makta susu. Alai di si Paulus, molo hulet to hamu si panganon hian, si panganon na tu patu na tu nunung matubang, dang tolak na majalo. Basa lang tolak na majalo, talumawi mo songon di hulia ha Kristeno sonari. Molo di pasahat hatai na maralo to akarohanabe, mudur sa gereja. Hala Kristen na marbisuk, jala to bang, ima akka na marhapor siyam. Dada songon akka pardaging, dada songon poso-poso. Dipatudos na sida dipatudos na sida do hapor siyam do parange ni hapor siyam. Alay, na siya toddi ni debata, ay patodiyo do madudoy, dang jol mamadudoy. Molo na siya toddi no madudoy. Hala Kristen na marbisuk, jala na to bang si panganon na hiyan di pangan, dada susu, dang nalabok-labok, dang burbe. Molo nga to bang di bagasan hapor siya langon na pinatubang-tubang do. Mungkin roti katawa maram kino. Roti katawa, dang molo malang tubu, makara tubu, dang pakai pisau ba langsung do pakai ngingi di harap. Hapor siapa song ni do? Parang ini hapor siapa song ni do? Molo nga to bang din na di bagasan hapor siyaon, mga dopi akka permasalapat salisiap ikon adong do hato bangon ni. Akka na porsea pertohak di susu, dang magbinoto di hata hati gorani. Lay poso-poso do ay si panganon hado di akka naripas nang pasomal-somalhon rohana. Gabi molo mabulati na denggan siyan na rowa. Halak Kristen na marbisuk jala matoras dang jadi madok. Sisiyan ni si Paulus doaw, manang sisiyan ni si Apolos do anggaw. Napatuduhod di tongotongan ni Hiliyay. Jadi daro madok kon molaw. Sisiyan ni si Paulus doaw ba? Aw mulaw puro tu pendeta watasoy doaw ba? Aw puro tu pendeta si Manukali doaw. Aw puro tu pendeta si Tohang doaw tu pendeta dangi molo na di bagasan hato bangun. Aw Hiliyay ni Kristus. Dangarong boy marpungu-pungu, marklik-klik, markelompok-kelompok, marsada-sada, marhitehon, paditon, si Apostol Paulus, si Apolos, narong ikusada di bagasan Kristus, molo nga matubang di Apostol. Nang behapay, halakot dang doho na sida, ima dongan pangulan ni debatado. Hita songon huria, ima hamuna, manang hita, di bagasan hauma, bagas doho joro ni debata. Saluhu na hita, debatado na punasa marhite-hite Kristus. Jadi, damang dainang, di pasajaran to, di pasajaran sa mingguon, iba para pasajaran non, tuhala di Korintus, tuhita rosonari tong pasajaran non. Hasadaw di bagasan Kristus. Asaboy ala Jesus do na punasahita. Debatado na punasahita marhite Kristus, makiti Jesus, dari kusadado rohata. Kalau ngarong bisu dita, do maksada do hato bangun, tobang mahaporsyo, tapak ke mabisuk sa debata. Asabuhi ta, pagtohap, buhi ta, gabi, paneyan di haraja surga. Unang banyak kita, gabi pangmula-mula, unang banyak kita, gabi mamihak-mihak, mamilit, alay, yung isa na di julot da, Jesus dotong nagabi, uluat da, di batama na puna sa hito. O masoti kamang padita sa kalit, ahado na pinasa ni Apostol Paulus, manggobarhon meton haporsyaw ni Julia di Corinthus. Amma, alus ni suku-suku ni mardongan maliate. Mauliate ma di amang pandita purba na paturakon parsejarata di hari Silasa. Sanggia Mei boy hita saluhut na manghiton Advent Batak Ministry mangatusi dohot mangulahon di Moluta Sigarupari. So nari masuk mahita di parsejarata di hari Rebo. Imana di penasahat amang pandita Aluban Raja. Sian daerah Sumatera Kawasan Tengah.
Suku-sukunna ahado na pinasahat ni turbukon dopak pamikiron na denggan na ikon si peopon ni sahalak jolma maradopon sahalak partogi ni jolma upasatami matu amang pandita lubar raja mardongan mauliate. Jadi mulia tema di amang pandita Simanuk Galit di tikinong pinasaha muna di yau. Mulia yang songoni di kadongan pandita terlebih itu pendeta purba nong pasahaton persiajaran di hari Selasa. Jadi memang persiajaran tadi hari Rabuon memang tu hitaka parhaladoni Tuhan narong dihuria mo. Hitaka pandita aka sahala nong dituahon di gereja na manguluhon akka ruas manang akka dong ajolma di sada-sada huria. Jadi suku-suku niamang pandita Simanuk Galit nakin tajaha majo di bagasan sada Korintus 4 ayat sada saha tu ayat 2 dibayad di si dirajumi jolmai mahami parhaladuni Kristus jala juara bagas niaka hahomion ni debata jumulo dipangido diaka juara bagas naing haposan nasida Jepang. Di bagasan Matius 20 ayat 27 dan 28 otiki di haroroni Yesus di Portibion didokot di ayaton jadi manangise hamu nanaing perjolo ima gabe na posoni donganna songon anak ni jolmai pe manang Yesus dada asa dioloi hala ibana ubain naro ibana balik pangoloi jala mengalehon hosana bait tobus ni toro jolma. Ahadona masa di Korintus naujui takas do nungata persiajari mulai sian persiajaran na perjolo saha tutikion di bagasan sada Korintus tole sada di si Paulus songon aupe aliak kadongan dang tarbainau makatai tu hamu ujui songon na tuak kapartodi sadok songon na tuak kapardaging na tu akapar daging do jala poso-poso di bagasan Kristus susu do hupai nupon tuhamu dada si panganukyan ai dang tarjalo hamu iujui gari nuaing gari so tarjalo hamu dope. Jadi Paulus patuduhon ia parbolatoni tubuh hinorhon ni haporsiaon na somatoras nakin nunga di patorang amang pendeta purba. Jadi memang di sada-sada huria manang di dia penuaingon sekonarong do parbolatan ya. Jadi memang ima sada ahaguarna tantangat tuaka hita kaparhalo dini Tuhan bahwa memang searong-arong do sada parbolaton di dia di sada-sada ruas. Alai adorang so mengarang-rangi turpukon ahadidokon si Paulus di sada Korintus 2 saplonom. Alai rohani Kristusido anggo dihami. Ya. Jadi memang persiajaran tahun di pasahat naulos itu tuh doha tahun patuduhot di roha dohot pambainan di Kristus lapatanna dihalak na porsea mian rohani Kristus. Ujiba na marroha jala marparangi songon Kristus. Songon dia do marparangi songon Kristus. Terlebih dihitak keparhalan ni Tuhan di Portibion. Marparangi songon Kristus ya lapatanna mangolu patuduhon holong. Jadi dangsai holan hata-hata. Ya. Patuduhon holong
tapatudu nang songonia hasitongan di bagasan parangeta jaladong matong serep niro hadi dia di ngulutta. Jadi dang holat tiki mangulahon pelayanan hita di gereja alai di parngulutta siganupari ikkonarong holong tapatudu mahasitongan jalek konarong aha serep niroha molo hita sahalak sahalak parhalau ni Tuhan. Akana porsea dipangido asa maniru Yesus di bagasan parngulonna pabuahon parbuena tiur jala makokop dongan songo Yesus nongaha nong makokop pita tiki di nguluna di Portibio. Di tonga-tonga ni halak Junani ya persyajaran sekolah sabata di Pasahat. Di tonga-tonga ni halak Junani Rom gudang situ tudo pangiburuon diakka pangarajai panggonggomi dohot akka iduk ni ugamu. Jadi gudang pangiburuon ya. Hirim ni hasangapon siya tonga-tonga ni situan natorok tarida mabuan huria di Korintus. Bangihuton suhat-suhat ni haportibionon ya. Jala naulo do nang di tonga-tonga ni huriat tai tarida nungaingon. Jadi songon huria di Korintus masa do songon itong di huria di dia di Filipi jala di huriat tapi mungkin nungaingon ya sarong-arong do akka parsilisian arong-arong aha perbedaan ya. Alai sahalak naposoni Tuhan, sahalak parhalado, ya, ya ikotong manasida boyaha, boy gabi sitiruon, ya, boy gabi sitiruon di dia, di sada-sada ruas. Di Filipi 2 ayat sada 1 lalu, di podahod do tuhita, ia parhalado od di Kristus mangido maswadahod diri, dohot hagiok ni diri. Jala adul siani margogo lau mamasu-masu halak na asing lobi sia diri tasadiri. Songon na di bahenni Kristus. Dihita pe akka parhalado ni Kristus di tikion. Di dia pe hitam gabi sahalak parhobas sada-sada huria, sada-sada ruas. Ikoboy mahita marparangi songon isay, songon Kristus. Unang arong dihita gijang ni roha unang arong dihita akka hadogwarna akka kepentingan alai ikon toruk manian rohatta di bagasan pelayanatta ya songon nadidok ni si Johannes di bagasan Johannes 30 ahadidok ni mana di si yang goibana inna ibana patut lam gadda lam moruma angguau. Jadi takas do taboto songo dia hadongon ni si Johannes do akasisianna ya na mangiburu akasisianna mamereng akasisian ni Yesus ahadi do si Johannes yang goibana patut lam gadda lam moru mangguah angguau jalai konima tapasahat nungaingon ya kan di bagasan akka pelayanata di sadahuria sude na taulahon ya sude ikon makorhon isay ikon makorhon Yesus. Jadi memang tapasaha ma dirita tu debata jala tapangido ma asa mian yan ton di perbadia di dia di bagasan nguluta tarlobima tuhita akka naposon ni Tuhan akka parhalado ni Tuhan boimon songoni nang akka tua-tua di gereja, akka pemimpin-pemimpin di dia, di sada gereja. Di mana bui hupasahat di tikion tu hita saluhutna, hupasahat tu amata pabita siman kalit. Moliate. Mauliate ma di amang pandita Lumban Raja na patorakon parsejarata di hari Rebo. Sehingga may boy hita mengatusi di Parnguluto Siganupari. Baik, masuk mahita di persejarata di hari Kamis.
imana ni patorang amang pandita kutasoit suku-suku amang pandita sadia godang do paru kilommu tuhita amang pandita humokop Kristus nang di ape ulamu di huriai upasat kami matu amang pandita tasoit mardongan mauliate Mauliate ma dituhatta debata Jehovah tatotong mangaramoti kita dinasa panggulmi ni ngulutka. Maulate ma di suku-suku ni amang pandita yes manukalit sedia godang do parukilon umokok Kristus. Sadia godang do parukilonmu umokok Kristus. Om suku-suku ni amang pandita yes manukalit molo disukun tuhita ganup sedia godang do parukilonmu umokok Kristus. Moloon tergantung sada-sada jolma, sada-sada akka na posoni Tuhan na di bagasa permulon na gudang parukilon. Molo disukut tuau mungkin atek na gudang do parukiloko atek narong do 10 atau narong do 5 mulai relatif doi tergantung sada-sada jolma sadia gudang parukilon na humokok tu Yesus. Alai mungkin bodo di papatar otik marukil dohita humokok Kristus ialanya kaparkarejuan. Neng rodo hita tuhuriai tu bagas joro ni Tuhan mangihut tonibana alayalani parkarejuan gabi sudah tang jadi hari sabat nagabihan silang di ibana naduk si taunon. Ya. Olodo gang rotu bagas joro ni tu hatta manang tuhuriai muji Tuhan alam marukili mana alani parkarejuan. Ya, mungkin karejo di perusahaan, mungkin karejo di akaladang akadia na gabe ibana matang buban. Adong do musim marukil alani sahit. Rodo ibana masihol tu bagas joroni Tuhan manopot Yesus manopot Tuhan lamar sobat ibana alayalan sahit dang boyro marukil do tong ibana. Sahit mungkin nung ngamar bulan-bulan martaw-taw dang marnamalum om maparukilo di ibana. Adong do muse marukil alani parnguluon getep na dangadong hepeng na nalaurotu joro ni Tuhan ongkos na manak silion na gabi mailay ba na dangro on parukilo do tongon. Jadi sadia gudang parukilo ni tergatuk tu sa tahalak akan aposon itu tu di huriai. Adong do muse alani geleng na badal gabi narkoba manang marjuji aka juji online marukil do tong iban. Nah, alani kapardak dana mungkin alani rumah tangga aka keluarga naso saha porsial marukil do tong ima silang na dituhukiban. Jala gudang do pihak kaparukilon nasing. Marukil marbarita nauli. Nah, mabay na KKR, alay, dioray, dang diloas, macam-macam ma at kaparukilon ni sasahalak na po sa Tuhan. Alay na peting natakas taboto dan jadi benot taparbulan. Ya, terlumubi di tonga-tonga ni akka parto gini jolma. Ya, dada lapatan na dan jadi kita manulaupi akka ulo. Naik kodo pasang ngapota debata di parngulun nak pesongo dia silang na taturu parukilon na go roto hita rongom ujulot kita di parsejarah. Jadi akop ni ini na alahola silangido na mathagugon lau manaluhon nasa huaso na mangototoy bain kita di hatani debata akka partogi songo Kristus mamelehon paulion ni parhaladon nasida Holando pak debat.
Jadi mengikutkan apostol Paulus, parhaladoni Kristen nasitong ikodo diujakon di atas nihata na nigoranna teologi silang. Do teologi silangi amang do inangak kana hinahulonga saluna teologi silangi ima manggobarhon bisuk dohot huason ni dibata. Jadi bisuk dohot huason ni dibata ima teologi silangi na paluahon. Jadi bisuk gogo paluahon kita. Di hati hana sarupa nang dohot silangi patuduhon habisuhon nijol ma ima hauton. Nah, sebalik ya, balik suang. Jadi Paulus papatarhon sungod dia teologi silangi parjolo patuduhon Yesus Kristus debata manut Tuhon suhak-suhakna di parhaladon ni Kristus. Na paduahon di patudon ibana hati goran ia haporsuhon ni digobarhon sian parhaladon ni Kristus nasitong. Jadi ima na dua mas sami. Akapartogi ni halak Kristen mangihutton bogas ni Yesus. Naolo manaon na porsu pumokpok donganna. Jadi akapartogi ni Kristus akan aposon ni Tuhan naolo mangihutton Yesus Kristus songon porsuk ni na di tahun ni Yesus Kristus makpokpok kita. Songon nong pinasakna martite hamatea. Ima Yesus Kristus na manugu-nugu hita sian rura dosai. Digobarhod do ima akup ni dihicahi, dilehei, manang dilele, diparwaroa, jala umma nagabisilang. Songon Kristus na di tahun na sahak to na matay ba na makokop kita kapardosa. Daw siya nido pitahe, dohot adul mangguari huria ni Kristusi ima namahap mamora naung raja jala pola sangap. Ison Paulus patuduhon ia hagicamon ni roha dan jadi adong biar di tonga-tonga nyaka partugi ni Kristen. Jadi dengan perlu kita kabijang ni roha late elak teal hosom dang adongi jak kapartugi ni Kristen. Alagi jang ni rohai ido mula ni perbeda di huria. Jadi imak kasilan naboy ya bitatuhu lau manahan roju. Kata itu hatta tersurat di Yohanes 10 itu ayat 4. Nunga hupasangap ho di tanon. Ay nunga hupasidung ulaon na nileomi siulaw. Jadi sengget maripasu-pasu debata hita dipergugoi hita manuhuk silang paru kilon narotu hita siganu pari. Tetap mahita sikia manahan rodiujung saat narotu hatta Yesus ima panggulmi ninguluta nekot talapa sahat tu debata. Ratama mangaramut kita saluhukna, mau lihat ima amang do inang saluhukna di pasu-pasu Tuhan kita. Amin. Mau lihat ma di amang pandita Mutasoit na paturakon parsejarata di hari Kamis. Sanari tabige ma rimpunan di hita di bagasan sa mingguan ima na pinasahat amang pandita Tampu Bolon. Upasa tami matu amang pandita Bolon memben rimpunan. Shalom marito salu na kadamang doday ng nasa tuktong manoton Advent Batak Ministry di YouTube on. Las rohanami pajupang musahita jala mulatin ma diamang simanukalit nagpasato tikito hami nalaw pasaton ripunan ni persejaran sekolah sabata. Ia persejaran sekolah sabata tungon nang dipaturan niya kana poso ni Tuhan akamang padita na kaningan ima taringot hasadaon di bagasan Kristus. Perlu taboto na perlu nagay pangaripunan dihita di bagasan persejaran sekolah sabata nasa roha doha pikiran naik kondo uduk di jolo ni Kristus tuhata. Takas Kristus do tuhata nagabi ojahan nama sayarga dihita.
unang lupa hitamang dainang. Bahkan selaku halak Kristek kita na marbisuk jala na magudang diaka na marapor siya to debata dada songon akka na mangasakon perdagingon alay songon na magudang dipatudus may tuha porsyaon di para de bagasan parange nasida. Di halak na porsya mian imaroha ni Kristus ibana nunga maroha jala marparange songon Kristus. Di buah ni mana do parangena di bagasan sandok pergulmiton ni perngulonna. Bahkan didok si Paulus taringo tu songo dia silangi patuduhon ibana sebagai yanakon debata ay debatado na manotuhon saluhu di par haladuan ni mana sebagai halak Kristen. Bahkan di patuduhon si Paulus do hati goran ia aporsuani gobaran sian par haladuan ni ibana do sasitong na nagabi halak Kristen. Jala perlu taboto akka partogi ni halak Kristen mangihutton bugas ni Jesus ima na olo manaon na porsuk jala olo humokko donganna jala molo na ikon mate humokop na ni parmahanna ima na digoranna partogi ni halak Kristen na mangihutton bugas ni Kristus. Perlu taboto akadamang do dainang di surat ni Ellen G. White na poso ni Tuhan. Didok di testimonis buku 5 testimonis for the church halaman jilid sada halaman 327 didok madisi hatuguhon do asa daun di bangso ni debata ima huria pasi-pasi na porsea di hati goran patuduon na porseon na tugu di pertibion ia dinasida adong hati goran ni bahkan jala gibereng madisi nasida ima huria na pinilik debata sumurung hati goran sisa onari na nia porsiai di bagasan roha jala di patuduhon di bagasan pernguluon manugu bangso ni debata gabe sada jala mangalehon tu nasida waso marhagugon. Jadi di sima tarida takas songo dia hatuguhon bahkan hasadaon di bangso huria pasi-pasi nama kaporseai debata jala di sima nasida tarida adong gogo di naung di lehon nasida dirina maradopo debata jala di lehon Kristus do hosana tu pertibion asa madapot haluau kita madapot urason bangsoi jala ibana napunasa bangsoi ya bahkan dakolani ulaon pangurason disakapi doi laho papi tahon huria sian nasa hajaton do todi persalisian nang dohot perbedaan asa margugu sude nang huriai paulihon asa sian na mangarupakon jala pasahaton gugu nasida tu ulaun nabulun tu adopan di debata dungi disakapi debata ma akasalu na bangsoi huriai saha tu hasadan di bagasan haporsiaon. Jadi ima nabuai upasatami songon ripunan ni persejaran sekolah sabata asa sadahita di bagasan Kristus di bagasan huriai. Upasatami mardongan moleate. Moleate mandi emang pandita tampu bolon na pasatoton rimpunan di persejarah patuluhon. Sonari tatutup ma persejarah tapangido ma hari ni amang pandita lumbar raja tangiang panipuli. Martangiang mahita. Halo Tuhan, Jehovah debata amanami namar bangsa di Banua Gijang. Madok muliate dohami tua dupamu nabadia o Tuhan.
siala dihilala hami dope asi dohot holongmu, terlebih di tikyon, di pasu-pasu hodo akan aposom, imanalahu patariason hatam nabadia sian persiajaran sekolah sahabat. Say pasu-pasu matuhan, aso anggiat hatam hatana badia nung pinatol hasnya akan aposom, boyon gabi sada persiajaran, sada gogo di hami akan aposom, terlebih di akka naposon ni Tuhan nalahu mabigi hatamon, sayang giat boy gabi sada poda jala parngulon nami pe boy totong sarupa dohot parngulon ni Tuhan. Tuhan pasu-pasu makan aposom nong pasahaton hatam, sayang giat las rohanami nagabi torus boy patariason hatam sian persiajarat sekolah sahabat nami tujuluan niarion. Omma elek-elek dok pangidon nami jakom mon Allahu sobaho kami marhite Yesus nong mate humokop pami. Amen. Amin. Oleh tema dia mempandita anu baraja na membayang tangiang panipuli di parsajarata. Tuhita saluhutna amang dainang nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus. Ami mandok mauliati sa godang-godangna tuhita saluhutna na mangiyuton Advent Batak Ministerion. Seanggia ma di parsajarata di triulan patoluhonon boy hita lap ulur mangiyuton menonton Advent Batak Ministerion. Dan kami na poso ni Tuhan boy lam semangat pasahaton dohot patorokan parsajaran sekolah sahabat marhata Batak. Songan upasa panutup asa tatutup ma parsajaraton tabege ma upasa na pinasahat amang pandita purba. Songon ni dok ni na tua-tua, bagot na marhalto ma niagatan ni paronan, sa horas mahamu amang dainang na madjalo parsajaranon, sa iti horas na ma nang hami na paradehon. Matutu. Marsiami naminan songol lapanigaol marsitukol-tukolan masongo suha di lobean. Mangaka ratu gijang manibuk ratu toru. Totong satahi mahita dot saoloan. Matutu. Upatuluhali pega sa karipang hunik sa hadak kadangan. Bada muna nasoboy sirang todit dama marsigonggoman. Matutu. Saat ni Solo sahat matubotayan di pelebuhan ni Tigaras. Horas mahita mangulu saat tubanggabian jala horas-horas. Matutu horas di ita salutna. Maulay te godang